Дьэ, үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү барыс биэриигэ олус интэриэһинэй геройдаахпыт. Бу биллэр диджей Айсен Николаев, Айсен Джек. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн булуохтан. Дьэрэ, күндү көрөөччү бүгүн бүгү өйдөөбүккү курдук диджей үлэтин кырдатыахпыт, билиэхпит, көрүөхпүт. Онуоха дьэ бүгүн биһиги бу банкетнай саалаҕа Айсен Джек бүгүн үлэлиэхтээх иригэр кэлэн турабыт. Дьэрэ, кэпсиэххэ эрэ, бастаан оттон историятын хаҕалдыр буоллахпыт. Хайдах бу опсынан диджей идэтигэр бэйэн киирбиккиний, хантан билэн хаҕалаабыккыный? Мин булаана туох иккитин чаҕа сыллахтан онньон хаҕалаабытым именно туохтарга бастаан аҕабын кытта Аҕам буллаана түстүүт ырааччы буоллаҕа дии. То есть суохтара быраан тырыытар. Онно батыһа дьэммин бастаан көрбүтүм. Именно музыка диэн онно ипсибитим бастаан. Онтон биссем баран постепенно, онтон аҕам этэр буолла. Баран давай Питерге баран үөрэн диэбитэ, уонна Москваҕа барыппытым. Бараммыт үөрэммиппит. Именно диджейская тохтор школаларга. Ол хаана дискынан им буоллаҕа дии. Онтон кэлэн баран постепенно үлэлээн саҕалаан диэбит уже ырааттар үлэлээбитим. Онтон именно бу ивент диджейиме кэпсиям, именно ивеҥҥэ хадда кэлбиппин диэн. Ол бастан халы бар именно клубный туох буоллаам, диджей буоллаам диэн. Онтон такка халы үлэлээбитим клубтарга, ночной клубтарга диэбит курдук. Онтон ивент диджейгэ буоллаа бу 19 сыллаахха кэлбитим. 19 сыллаахтан хагалаабытым. Именно маннык остуоллаах, бырааһынтарга диэбит курдук. Билэ сылдьан маннык туох остуолгун ураҕан уонна дьаханна баҕар тиийэхинэ. Тоҕо диэтэр бу тоҕон хагалаатын диye. Тоҕо яққа буоллаа 19 сыллаахха аҕыстан 19 сыллаахха олорор үлэлиэтим. То есть ноутбуктаахпын мышканы олорон онно үлэлиим буоллаҕа дии. Оннукка хайды хуох буоллаҕа. Просто көрөҕүн онно типа хамнаһан үрдээбэт, бэйэҥ олороҕун онно туонтун токкуйдааммын дьэ бу именно идея интернет хитиминэн көрөммүн Москваларта кытта билсэммин онно дьэ бу остуола албытым, хайаабытым, манна оборудование ылынан хаҕалаабытым уонна дьэ бу үлэлээбитим уже хас туох иккитинчи тоҕустаһын үлэлээбит уже алта сыл буолбут. Ивент дьэ буолбутум именно. Ото самозанятый буолбутун улата? Самозанятый эми ыраатта, ото именно ол иккитинчи хаска буолуй. Тин да учраатта, инде учраатта. Эти то дьыбы самозанятый буоларга туох плюстары, минустары көрдүн диэххэ? Мин уох плюс ойден үшөйде хо по счету хайыр буолахтарына өтүлэр буолахтар уже счет ытаан диэбит курдук ханнык бары территория кыттырылык хаһа по счету хамнаскылык хаһап диэбит курдук онон үшөй самозанятый буолар. Бу бастаан туохха клубтарга үлэлээтим диэтин, онтон ивент диэн буолла. Изети бу эйиэхэ быдан туоҕу биэрдэй свобода свобода өттүнэн ордук буолла дуу бу ивент киэнэ эбэтэр туох ити хайаата эйигин ити өттүгэр Ивент диэн это именно мен ол ивенттан үлэлээбитим ырааттаҕа дии хабай баларга үлэлиир көрүлээ просто онно именно маннык хайды болар буолла именно турар үлэлиин костюмнаах үлэлээччим дресс-код темар болар хабай баларга онно уже костюмнаах турар үлэлиин диэбит онно турар киһи үлэлээтэҕинэ быдан үчүгэй үлэлиигин арыжы баккын телефон көрбөккүн уже дьонноргун хайаан тураҕын көрөн тураҕын оннук үлэргэ үчүгэй диэбит курдук. Онтон олор үлэлиир буоллаххына минустааҕы именно телефоҥҥа арадьыахтарын сээпин диэбит курдук. Уонна бэйэҥ именно көстүүн да үчүгэй болар буоллаҕа именно састарыны көргөр үчүгэй болар. Олорордуу турар диэбит курдук. Именно ивент диджей туга диэн туран үлэлиэхтээх уонна туох баар ол ведущая кытта тэҥ үлэлиир буоллаҕа дии. Ведущая кытта тэҥ үлэлээн отбивкаларын туохтарын холбууру бартаны холбуур ырыһыттаргын холбуурун Оччонон биир оннук тамаданы кытары үлэлэһэҕин дуу, эбэтэр эйигин ким баҕар маннык Ким баҕар ылан, а так в основном кими кытта үлэлиим. Борислав Степанов диэн бар, кини кытта үлэлиим. Тандем курдук буолбуккут. А так ким ыҥырар барды баран иһим диэн. Ача хакасыттан элбэх. Спрос бар. Сүбэ, аха. Именно спрос диэн хадахтыаххабый өйдүүр дьон өйдүүр буоллаҕа ивент диджейҥэ именно потому что ивент диджей тугу создавать атмосфераны создавать диэн Дьэ диджейтен истиэххэ эрэ атмосфера диэн холобур буоллаара манна туохтар бааллар хардатыл диэн баар холобур дии туохтарга хавай баларга бүтэһигэр это именно бүтэһэр ылан көрдөххө именно музыканнан фоннааҥҥын именно тугунан уран биэрэҕин. Киинэ курдук буолуохтаах. Барытын именно хаалныахта бүтүөр диэри киинэ курдук барыахтаах. Фоннаах, туохта. Биир да маннык пауза суох буолуохтаах диэн курдук. Оннукка ведущийга үлэлииргэ үчүгэй буолар. Биир да маннык туох били неловко мен өскабатын курдук музыканан поддержкалаан беран диэн курдук. Ол музыканы барытын эн билиэхтээххин уже доля секунды бериле харазы бу именно кнопканы хайаан баттааҥына булаҥ холбуун диэн курдук. Түргэн буолуохха наада. Төбөҕөр оннук элбэх баар буолуо дии. Ааха, төбөҕөр туох баар ситуацияны көрөҕүн, онно представлять дыым, онно бу музыка басара бите холбоон бераан дии, боччоона. Тута ол импровизация курдук. Аха, барта импровизация. Эн эрдэттэн бу киһи ханнары тыл хаҥары билбэт буллаан. Өрүн бартын именно төбөҕөр тутан туран, истэ туран, микрофон туһаараллары, хардааҕар дилерин истээн хайын дии курдук. Ол эрэ туохха Москваҕа ивен туохха батылларга кыттааччы. Иккитэ кыттыбытым. Онно боллаҕына, диджей батылга биир туохтара критерийлара именно скорость диэн. Кинилэр по микрофону туох этэллэр, туох этэй, ситуация этэллэр. Онон доли секунды булан холбуохтааххын диэн курдук. Ол ситуацияҕа бассар музыканы. Именно ол ивент диджей хыла хоргоннаһатар. Дьэ, дьэ. Онто клуб кен ари ари атын, просто атын просто он ивент атын атытта клубун боллана сет онньугун 2 час, 3 час, 4 час. Да. То бэлэм бу именно именно он немет кайгым импровизациялын кырам баран ивенга будан объемный үлэтэ. Холоран мен түөттен 12 yeri 11 yeri туруо маннык тураар үлем диэби курдук. Дьон киириэҕиттэн уже улаҕан бэйэм. Уже холба киирэн баран. Ону киһи кадара өйдөөн көрүөн да буолуо кынан баран атмосфераҕа киирэ хаалар буллаа. Вот именно ким нааны игин хатан көрбөт кынан баран эн музыкаҕын атмосфераҕын настроение беран дии бул дьонго. Ону ол музыканы чоҕуна айака бу базалаахын дуу эбэтэр холобура бу тутулуктаах курдук дуу ханна бараргыттан? Тутулуктаах, конечно. Мен хим бир туохтары кытта, эдэрдери кытта, брайант дьоннор кытта көссөҕөн эрдэ, доҕордаһар буол, онно уже ыйлаһаан булаҕан, музыканы истэҕэ тиийэ хайыгын. Мен онно барытын хайыгын, онно примерно билэмниигин, онно кэлэн мен онно хайыгын үлэлиин диэбит курдук. Бэлэми хим хайабакын, потому что дьон араас вкустаах буолар. Ким эрэ баар хип-хоп хөбүлүө, ким эрэ рок хөбүлүө диэбит курдук араастаах. Ким эрэ баар тематическай хабай баар буолааччылар именно ханна киинэннэн ала хайыахтар хаби диэбит курдук. Выпускнойдар диэн бааллар, онно уже атын музыка барар оҕолорго уже юбилейгема уже атын инде курдук. Оннук олора бэйэн уже подборкалаан толкуйдаан Бу бүгүн корпоратив кэме атын музыка тыгыр диye курдук. Бу корпоратив болары турар да? Корпоратив болары. Олох атын боллаа Олох атын. Атын атмосфераны наан создавайдыктаахын диэн. Манна уже били эҕэрдэтыл хуох ведущийдер ойнотоллор хайылар оны дискотекалы батаган диye курдук жөйдүгүн күлэдаан хайыгын диye курдук. Аны онно бу музыкаттан ураты трендтары эми билиэххэ наада буллаа дьэ. Трендтары билиэххэ наада. Именно диджей хыла хорого музыкатын кене отой сүз бирэн билиэхтээх. Вот. Тугонньурун хаддаҕонньурун бардын бэлэмнээн эрдэттэн бэлэмнээн баран тиийэммэ бэлэм сылдьар үчүгэй. Онто бэлэм уох тиийдэххинэ эн отой колор ханап то есть. Оннук буллаҕа дьэ. Туоҕул буун диэн хараалык ханап тиийбит курдук. Оннук түргэнэ токуйдуохха наада буллаа дьэ. Олох көдьүөтэ бүтүн курдук доли секунда олох Моментально оҥоруохха наада бартын. Без пауз пара туруохтаах постоянно. Ведущий хаҥарыгар ыраах фон онньуохтаах инньэ курдук. Онто учун пэмэхэ хайап ханар моменнарга момент не бар бу кып-кырага доли секунду ылар диэбит курдук. Онно холо мен туох көлө концертный диджей буоллаҕа дии. Культур диэн бар. Культур диэн именно юмористическай как раз бараара дьабыт туохха улустарынан концертка. Онно ме диджей холор. Онно ме эме музыка холбугун. Но онно уже эме эрдеттен билем нигин, конечно, но химир онно доли секунды бардын табых көп секунда койутаадаххана эрдеятаххана атмосфера вук кыналаан түһэналаан диэбит курдук өлүөнэ бардын четко ясно чик буолуохтаах Ону хайдах представляйдыгыный маннык атмосфера хандар визуально кыраты көрөрүм буолуо да Аха, то чувствуйдугун химмин. Именно бэк эккена хаана чувствуйдугун онна клубка хол олуш клубка буллана разогрев тем бар, прайм тайм тем бар, онна автопади тем бар. Разогрев тем. Кинигэҕэ курдукта. Аха. Или заглавиета, туда кирите, кирите, хүрү хүрүн чаха курдук. Онна клубка онна холо клубка бастаан юр боллаххана эме ол анаха мандык түргө музыка онно хохто хохкунна да арыйманнык нагаллык постепенно дьон киирэр бу разогревтен аттанар эти. Ну-ну-ну-ну. Бутаан күрөхтер хэппи. Хаҥа кэлбиттэр буллаа дии. Хаҥа кэлэллэр, хаҥа уһукталлар диэби курдук. Дьэ, дьэ, дьэ. Уна сатухте хаячым хедлайнер кудугулелачым, то есть хедлайнер диэн то есть миинин ыраллар ханар улуска ырыхтар битерманна улахан улахан тэрээһиҥҥэ. Тэрээһиннэр. Онно уже биир час онньугун. Тос онно биир час болар, икки час болар. Онно эмиэ дьону көрөҥҥүн эми хайын күлэтаан дэлбэдэ хамсатаҕын олордоҕун Ити Дэвид Гетталаах ким бары улахан диджейдер курдукта. Дьэ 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 онно уже электронный музыка ньокко хакылылар оннур бөһөлүүбүн хакылы музыка мөшө бадым Бээн онно маннык Атахада эбиэххин һэ биитэр бээтин оригиналын ыттакка мөшөйдө курдук именно момент бар онно биир момент. табыаххын наада. Таппатахха да поплавок курдук. Таптахханы еще бар дьонун күүтэр диэби курдук. Дьэ, оттон холобура эйиэхэ иһин бу эрдэттэн анаан-минээн олох өбүлээбитим, маннык барыахпын бу бу дэлэниэхпин баҕарбытым диэҥин олох үөрэннэҕин диэ. Аха, үөрэммитим. Аха, онтон дьэ ол аата бу диджей хата буола уопсанан диджей бу үөрэх ол аата баар. Үөрэх бар кырама чааһына үөрэхтэр. Туохта мана гос диэн туохта хоох чааһына диэн именно мен оҕолор үөрэтэн холобур дии мен чааһына. Эн үөрэтаҕын? Үөрэтэн аха. Бағалақтар диджейинга. Аха, диджейинга. Бағалақ именно бағарана тоннукка. Желание бар болларана тубардан Именно таптал надо музыка. Музыканы таптыр боллаққана, ән чувствуйдур боллаққана, ән музыкандан ән тоқ берән жоңға. Энергия берән бо, Обратная связь лагын килдер. Үнкү тоқта үөреллер бол. Ол эйе хамандык энергия мен болар деп курдук. Лата диджейга ол хамай туга ден олдан адалар. Именно музыканы таптык надо. Онта музыканы таптабаккан хорохтор хатчы өттүнө көрүөхтөрүнсэ араас өттүнө көрдөк уже тупик оос диэн музыка күчү болла музыканы таптыр боллаккана эн постоянно маннык хыджаан диэбит курдук. Олата олох музыканы кытары тэҥҥэ олор биир биир туоҕунан баран иһиэххин дии. Сөп. Онтон дьэ ол аата хайа өттүгэр быдан спрос баара битии, хайа өттүгэр бу холобура быдан туохча хөбүй. То барыстаах туу, маны спростаах өттүн ини ханнык туох ордук эбитий? Итини буллааны миэнэх бар киһи бэйэтэ оҥоруохтаах диэн спроһу бэйэтин создавайда. Бу именно ивенир дьэҥҥэ дьугускайга ман хакайрыгар спрос отой хуота. Спрос өйдөбүлдэ хуота бу кими тугуй диэн. Оны бэйэҥ аҕалаҕын көрдөрөҕүн бу маны гыныахпын хэп. Маны гыныахпын бу маны гынабын, маны гынахпын үшүй була. Чожом көрөр. А үшүйе бит уча давайте айыларын аралар диэби курдук. Өрүн именно оннук спрос бэйэҥ оруктаахын яны. Бэйэҥ хоорити туох бар урбаанньытта болдун, туох дьоннор болдунар, киллер эме хаҥан аҕаллар тугара. Хаҥан аҕаллахтарына дьон көрөн именно ылар диэби курдук. Именно ханна любой идэҕэ барыстах диэн Оны эн просто хаддах биэрэгиттен, хаддах подавайдыргыттан, хаддах именно атыылыргыттан сулуктах диэн Любой спрос, любой идэни твой спрос тахыны кайып. Бэйэн бу туохтаатаххына. Онуттан аппаратураны аны кэпсэтиэхэ аппаратура эмиэ сол оруолу оонньуур буолуо дьэ. Аппаратураттан оруолу оонньуур, оонньуун да оонньуган именно в начальной стадии, конечно, именно маннык ухыналаа хатаҥылбаккыт. Ылла хадаана туох эрэдэ именно бастан туохкун по техника билиххин надо оборудование барытын. Хүз бүрэн биллэххана эн бу инструменың болар буллаа. Туттаргар туох бар кнопкатын бардын билең хатаатаххана эн Харакка хемен туран үлелигин диэби курдук түргэнник. Аха, илин бара турар бэйэтэ. Бара турар, да. Сөп, аха. Онча бу аппаратура туһунан кэпсээтэххэ. Бу аппаратура туһунан кэпсээтэххэ бу райдерный пионер диджей диэн һэ, бу си-диджей трехтысячный бүтэһиктэр бу. Уолла пионер диэн. Бу уллааны бу тус-тус баһадьаллар. Манна хаста туох буокка. Бу туох диэн карман диэн аттанар һэ. Именно туон була микшер диэн аттанар. Бу фейдер манна улаатынарабын. Кыччатабын диэби курдук. Манна эквалайзерым жаар, манна экраным, манна эффекторым сылдьаллар. Манна буллаана горячие точки. Точки ем булла мен ханна бар холо биир эбилли бойырын ылабын чамана гынакка. Мана гынакка онда. Бу манна вначале хагаланна ортото сылдьар, онна бу кульминациялаах. Бэйэн көрүөххүн сөп да? То есть мен онньу тураммын ханна мен харазы манна баттыхпын эп. То есть эддетте беленнан кабиян горячие точки аттынар. Сэмпл дем бар. Дьэ Сэмпл дем. Тухол сэмпл дем бу. Қадақ бар кемне туттуқ хәптие курдук. Уонна туох бүтте булах. Бу холобура бу хаамы диджейга баннык туох табыгастаах диэн хүбэйэ концепта холобура. Именно маннык оборудование бар ба любой оборудование бар булах именно эн мышканы холбурунду илигин үлэбин илигин үлэбин будан түргэн үчүгэй булар. Онна бу тарбахтар үллер болла. Мантыгата хуа кыархан холобур. Оборудование хуа үллер кетирче кыархан. Отон сахалыырга холобура бу оборудование наһаа табыгаһа ох диэтин ди бу иһин бир Хагалырга ханныгы хүбэлине диэт. Кыракый хагалыкка пионер DDJ СБ3 диэн баллар. Аяк тыгынчалаах хүлбэчче тыгынча болу ди. Оны ылан барыңга ноутбук ылны надо. Онно программа обеспечения бар болар. Бу аны аны туох диэн маны чугаһатан көрдөрүөххэ бэйэтэ анал туоҕа дии ол именное диэххэ Айсен Джек диэн бэйэтин оло туоҕун хуруйбут Именно бу хакалы оһордан токуйдан дизайнерга оҥотторбутум онда бу хагастан оҥотторбутум диэби курдук. Төһөлөөҕүн ыйытыахпын да куттанабын этиэххэ сөптөөх. Бу оборудование 1 миллион курдук сыаналаах уопсай. Онно өссө маннык туохтар бааллар бу проводтар бааллар. Проводтар диэн именно бу Аяда диэн японскай именно үчүгэй бэйэм тугум именно манна хөбүлүүр тугун дьарыгым проводтарына хайыына проводтар үчүгэй буоллахтарына сигналын үчүгэй болор буолла. Аяда, канарейка, инженер саллар аҕай. UDG инде курдук. Аны именно проводтады мен бэйэм ханам динан ток улаган разница хук була кыран барар бэйэм ханабар просто именно проводын үчүй буллагана тугана зум бу колбама аяда провода наушник провода. Бу наушник кенеме. Бу наушник пола сен кайзер ден хамай бу яхана деп чыкпа. Ай, кыжык. Ага. Аамай туох по миру все диджей мира маннык этэллэр бара. Дьара, бу туохта наһаа туох буолла. Сибэлэр. 25 HD диэн. Бу ыйаана чэпчэки адьаммат уонна звук өшөй. Качественный. Звук өшөй бу. Күрү бес тыһынча курдук маннык булар. Бу наушник бэйэтэ. Бу проводун бэйэм хакастан ылбытым бу. Огына марын эппеттир да тихынатыгар. Эппеттир, конечно. Бу уже хастахыл болу. Уже 405 хылхын жер дейби курдук. Аджаммат хаябат дейби курдук. Той то дейби курдук оттон маннык оборудование биле борустуур да бээтин төһөтүргэнник Оннук ба, именно хадда бэйэн хынан хаддагаттан ба. О, отой түргэн. Мохо уже хаябытым, хаппытым дейби курдук. Уже хаппытын. Хас сыл хылналата? Билбедим өйдөп, ода бир сезон болар. Ай, бир сезон ден хайдах ааҕыллары Бир сезон. Кылаҥара дуу. Бир хайын. Бир хайын. Ай. Чону бу диджей туга хин сезонный диэххэ Отон хоро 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 сезонный именно сезонный день июнь до августа хабай балар ди. Ол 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 игер выпускнойдар баллар. Онто кыһын була корпоративтар күһүнэ эмиэ тухтар хабай балар төрөөбүт күннэр малаанда тухтар диэби кудук талбах. Ота хаамай маннык хайан ылар кеме тух болу февраль болу январь болу. Кыратык түһэр. Кыратык аа хакас брайан тага диэби кудук. Ну хамир ночной клуб карабы кайып диэби кудук. То есть ханна бар. Ночной клубка меле деген. Ночной клубка бидебе тахсабын. Бидебе тахсабын. Бидебе тахсабын ньюгун. Онна тахсабын мен хынняна унна барат бээ маннык онньооммун по душе бара буллаҕа бээ хайдах баар дьону управлять дигин хайын диэби кудук. Урут туоххайте иккитинче 13-14 сылларга кфен пати диэн баар түшү. Баар этэ. Онно элбэх онньообудум, онно меше баат. Именно баран онньугун хайыгын эдер боҕолор бэйэн курдук эдэрдэр буолла. Онто кэлин хавай балаабыттарагай. То есть именно онно хаджаңынан дьоннор ми хайым янаабытым. Дьону кытта бисиэннери ханнарын күрэтэнге били баар милля хобоотун буолу баар ханнара ойокколоппутун буолу ол кэмҥэ харах-харахтар баар көстүүбүттэрэ буола диэбитта. То есть диджей диэн кытары да. Аха, именно элбэх киини хоббут диэн управлять деген манна музыканнан. Дьэ. Ханнык баар мен ылангынан тохтотуоххун быраардыххара боннан ими дьон хамсаныытын хамсатаан булла. Күрүчөнүн маннык эргиең онно ханар кыы көрүөң ханар уол көссүөг онно жа таптахан таптахан Психолог курдук дааны маннык да. Скорее всего бар булуктаах тен Именно дьону көрөңгүл күрэ дьону көрөңгүл примерно тайыхтаах бу киһи музгала музган хөбүлүүрү уонна ханнык характердаах онно хоботоххона таптаххана уже онну кэбиттен уже оннук годами кэлэр диэн үлиздох. Да, опытынан. Опытынан кэлэр. Ылыннааны манны холботоххона тоҕос. Именно элбэхтэ ошибка, элбэх буланнар, элбэх ошибканы астаххана яны өйдүр булан уже примерно музыка үҥкүлүллэр, үҥкүлү хохтар тэпин диэби курдук. Оттон дьэ эн музыкаҕын хайдах оччоҕуна хайыыгын бэйэн ол табаргар диэбит курдук хайдах музыканы бэйэн сөбүлүүгүн оччоҕуна баннык бу бэйэн үлэлииргэ хайдах үлэлиигин Үлэлииргэ диэн оттон туох по характеру именно истэбин холо музыка хачадыр бэлбэх биимин гытабын мен музыка истолорум миэхэ мурашка кэлэрди оны хараза харах проюлан көрөн очо үшө болла мурашкалаах болла уже үшө диэн туһаныхпын туһаныхпын именно ханнар мамиң ээ мана туттукка хөбүт диэн курдук өссө туох диэн бар свадигынарга ырыаға тональность диэн бар онно холор по тональности моньокка БПМ диэн бар БПМ диэн удар в минуту скоростах түргэн музыка бар оны бытаан онно курдук именно да о тональность моньокка по тональности именно хол бу манна көстөр бу А8, А9, А12 им бартын темистеңник манны кырмырай моньокка хап курдук Именно манны онюрга даже именно тоқоттан моньок с головы. Ну, с головы деп өгүттөн өнөрмөй манны холо. Примерно любойраны ылаган онна хайыгын өддүгүн пыры манны тананастах уже билихтахканан. Бугытары сочетайсы гыныгын хэп. То есть они турганан манны көрдүтүр баккын разы өйгөр уже бар. Быры манны тананастах уже бохпунна манны скоростах манны характердах тиби курдук. Просто ыарахан эбиппутта иһит киирдэххэ. Оннук именно хора дьон өйдүүрүнэн просто мен кнопканы холбуун дьаанылларында. Табатта кайп онду көмөрөн эссе ырың бүтүөйе, иккисинен келейе. То есть оню турунгенен ханы тураган химмер наперед ханыңын бартын. То есть бу оню турары көрөгөн жогун көрөгөн туохтын онтон иккисинен уже токку тураган үс күн бире мандык элбе ырын каян барган жаман онюн дип. Импровизация дем болар. Ол хентен эппитин курдук хас бидди киһи диджей буолбат диэтэҕин дебит да. Болу, болу. Именно багалак болу кынар. Багалак боллаккана еще именно. музыканнан туохханара талаҥҥалар иэхэн бар буолуохха үчүгэй диэн. Ол эбэтэр больше призвание, чем маннык навык курдук буолар да? Отон навык эме бар, то есть техническая диджей, маннык техникала диджейдер эме бааллар. Ол эме атын туоһуос дьаным, именно батл батлскай диджей эме эме бар. Арахсаллар аҕай маннык. Хаос диджей эме ари атын болар, кини сводигынан маннык бытааннык сводигынан звуктарынан дьоҥҥо хайанап перейденеп батловый диджей уже скретч туох инде куда арахсаллар аҕай. Айо. Клубный диджей тереме арахсар аҕай. Ол диджей буолахына эн тоҕун ынырык элбэх. Аха, направление элбэх баар. Ол именно диджей болумнен биир диджей элбэх болар. Киһи өйдүүрүнэн биир хоҕус курдук болун хаппыт То именно ол хаос диджейти Балига да ол то именно ол хилдерге ойнулар диманнык дук дук дук. Ол бэйэрэ стилля диджей. Да, именно стиль ол свойдигенер эме стиль болар. Онны кынаган жоңго подачалыгын дьон ылар чусуйдур онно звук кунан хаддах бу эквалайзергын туханаган оны киллер чусуйдулар. Онтон батловый диэн именен звуктарын хаддах маннык чук-чук именно тыгатарын диэби курдук. Отон бачча кэлбиччэ яха Боруолан көрүөхпүн хэп диджей курдук боруоланыахпын хэп таа диэн итин ха баҕара баҕара турум өйдүм дуһуох туйа хотя бы оннук бэйэбин тургутан көрүөхпүн баҕарабын. Тугу эрэ киһи да отон боростуойу олох боростуойу. Боростуойу хайаан билим булана именно туох диэн бар скретч диэн бар. Аа, дьэ буо чуку-чуку-чук. Дьон именно манны чуку-чук эрэ диэн дииллэр. Анда билим бахарыан бу туох каналлаан билим. Настройкалаан берем так. Настройкалаан берем. Олох туспа бэйэтэ олох туох манна барата. Туох били туох олох космическай хараабы курдук диэххэ. Оттон биһиэхэ телевидениеҕа эмиэ манныкка майгынныыр диэххэ сөп. Эмиэ били режиссердар эмиэ араас кнопканы барытын баттыыллар. Онон амара манна дьолох киһи олох хайыр Онна туох диэн бар. Холобур именно бу кэпсиэмининэ туохха үлэлиир бобула маннык STEM диэн бар, именно функция диэн болар буоллаҕа. Наһаа үчүгэй элбэх паайы туоҕунан профессиональный терминнэринэн наһаа үчүгэй этэр киһитэ Холобур бу STEM сен бар. Бу ким Виталий Серебряный холбоотун диэн. Тыаһы тура. Мен була билин маны кыран бараммын. Именно халларыгар. Акапеллатынар халларых мынап. Биде минусовка гынах мынап, бит артиста драм партияны халларам деп көтүп. Мелодия та халар манна. Манна баас хаалар. То есть именно халах бара управлять кахап. Манна хаалар мана атыры мохол бу кахап тиегут. Битер автобус то кахап манна. Билин көдөрү. То есть именно хадах бар управлять кахап тиегут кудук. Сәп, ондан скорее Аюла. Кәссем билин. Көдөрүм. Ынырык да. Хас биирдии туоҕунан барытынан олох халайыахха сөп эбит Аха, били мо көддөрөбүн ду битере хараза Отон аха көрдөрөн көр, бастаан каракый биир туоҕу. Бөттүр торага туу. Дьэрэ. Аха. Сәп. Тохол манна биир тыгырды. Мана канныбыт. Тамана кайба хым хымнатын бирэккэ. Ала ону кинерге сылдьар курдук буоллум. Бу скретч иньяңа кроссфейдер диэн баар. Бу маны кытыһаабат, маны кыныха арыйдах батыһыр бу. Именно он оны ытара. То есть аңар өттүн музыканы сеннар, аңар бу өттүн хайыр. Так, яра бір улан колоҕотта. Бу уңалигит манна болар. Бу ар ер бу бу именно вилде хоман турар. То есть ман тыгыр бу. Ман кахты хабат бу. Ман ар ягы онда бу параллельно. Яра. Оны бітті қобу. Жара? Аа, чудо киллер эбит кыжыттааны. Мана кайган бу илигиде мана кан турага баттан турар постоянно. Оны ар ягат мана кайган. О. Бу значит Бугалла. Оһуобай, оһуобай. Ой, итинникке элбэх паай туох баар холобур чиликтен баар эп. Киһи маннык сүрэҕэ тэбэн киирэн барар эбит араада да долгуйан да дотто. Вай вай. Бу маннык Чирп диэн бу туох способ буллар. Бу атын тыастыы кырдьык арый. Атын тыастары малаһары хаба. Арахсаллара. Уонна содуох да билиҥ ыйаһа көрдөрүө. Именно сведение болар буллаҕа дии. Манна били любой хаосарын холбуохпут. Сведение ол основной диджей туга. Иккирэни холбуур курдук да. Онтук айгытын булла билим манна. Переход. Переход диэн ааттан булла. Дьэ маналыкка. Нера базар төһө ырыа баарый примерно? Базар бу да о төбөрү буолар. Төбөгөр буолар да больше. Хотторор буолар оҕон элбэх. Элбэҕинэн тутулар хотторон иһэн, потому что место Эргэрэр хаҥат. Тоҕо маны кычатан биэрэххэ именно туох диэн бар ырыаҕа буллаана бочка диэн бар интро бочка аттан бу интро бочка тыа турар бу онтон яма диэн бар яма диэн мелодията манна вокал кэлэнэ бу туга кэллэ яма кэллэ ди онтон разгон диэн бар бу разгон болла онтон дроп диэн бар бу уже дроп манна уже үҥкүлүлэр диэн Оны болла бу тыа турдаҕына мин дропка икки уже холбуохпун наада Манна БПМ диэн баар, бу скорость диэн, иккиэн эрэ тэбистэҥ буолуохтаах дии. Маны тама били холбуоҕа. Билин дроп кэлэ, дьонун күлээтэ, ыйыккалаады гун тэҥниигин, через наушники тэҥниигин. Эквалайзергын ылаҕын, фейдергин таһаара. Аҥаара буолла. Мана били мана мана ылан габия. Поезд иккисira көстүбүт аата. Это резко оос туох диye кудути. Но бытаан тохтар бааллар. Араас сведение бар. Тохло маннык биир көрдөрөм. Автолуп тем бар. Автолуп буллаалата маннык. Хай хай дурар повторяйдыр булла. Бир бир кемге дурар бу. Хадах пара хайыкка. Одна четвертая, одна вторая ден. Быры холорты аата. Манна була иккисini уже белем булла. Скорость саралеңдер. Мана баттаатым. Автолуктаатым. Атын ырыаны кытары хайаан бистим. Булаң астын дия көрдүк. Дьэ, он атын ырыаға көстүн. Да. Оны қайда парка хөккә. Буны бак способта. Иди шөй бай. Оны маны эн бэм управ хайыр буллаан дьыгыджык. Аха. Ханнык кнопка тугунарын билаҕан, оны же бээн хада баар микшуйдуохун. Аха, қадақ бары улардыққа. Именно даже бу тананлаан қайыққа. Дьэ. Арасы қадақ баа қайыққа деп кудук. Именно эппеден кудук о вокалын арқалары қап деп кудук арас. Бите мин соңыроқ қап. Бите битен арқалары қап. Дьэ. Баахан арқалары қап деп кудук. Вау. Возможно, элбэх баай, өлүөнүм қадақ барын оңорон деп кудук. Ата дьэ бээн бу үлэҕэр хаама хөбүлүрүн чаана тугуй? Хаама хөбүлүрүн боллааттан дьон настроенияларына дьон маннык үҥкүлээтаҕын көтөҕүлүнэ ол миэхэ сүүнэн именно то есть эн үлэҥ түмүгэ болар боллаҕа дьон настроенията именно көтөҕөн үчүгэй бырааһынньык үчүгэй бырааһынньыкта боллун үчүгэй маннык сет боллун диэн курдук үчүгэй үҥкүлээн дьон хынньаннаҕына ол миэхэ үчүгэй хаама үчүгэй ол диэхэ Сеп. Онуттан чоона бу эйгэҕэ ыҥырар булаан дии үчүгэй баай эйгэ арыллан эрэр буллаа дии Ага, арыллан эрэр кытаат. Любой идени хайдах баар именно подавайдыкка, главное багара күскә күс. Именно ол диджейге келиңер ем бодак любой идагатын хөбүлү боллахын өссө хайнарын бири хатым нада өссө көтөгөн атын гата өттүттен подавайдан диye курдук. Очоны спрос өскө даганы предложение бар буллаан чөй бар. Дьэ. Не махтал айыха айсын, бүгүн хачы биһиэхэ баратын бу идэ туһунан кэпсээтин, элбэҕэ арыйдын. Оннуттан көрөөччүлэр битигэр олус интэриэһинэй буола диһанаатын бу хадыра атын эйгэ хаҥа эйгэ арыйан биэрдэ буолаах диһаныыбын холобура эйигин көрөөччүлэр битигэр баар кырдьык олус интэриэһиргээбит көрөөччүлэр бааллара буолуо. Онон эйиэхэттэн бэҕэр эмиэ ситиһиини баҕарабын. Олох ылбытын ыпсан истин барыта өссө бу эйгэ хайдан өссө тупсан истин. Махтал, махтал, махтал. Дьэ манан биэрибит түмүктэнэр. Барыс биэrini көрүн барыстаах буолун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.